Und, Mann, der Kurier? Hab ich noch net getroffen. Schmidt und Schmidt. A Malzbier für 20 Pfennig. Respekt. Die waren noch gute Preise. Da gibt's Kleider. Und die Bäckerei, schön. Muss e türkische Bäckerei gewesen sein. Pass auf, gradaus. Links oder rechts? Ich sag, da links ist besser. Ess Fisch. Aha. Mit dieser Haxen. Ich glaub, der mag nimmer. Der ist fertig. Ja, Kumpel, da hab ich noch net gerechnet. Ja, man könnte sogar da durch. Ist das ein Feind? Nee, oder? Oh, Scheiße, Ruinen. Meint nicht so gut. Und der Kurier befindet sich scheinbar mittendrin. Und ich mag einfach behaupten, da gibt's einen feindlichen Sniper. Irgendwo. In dein Popo, tät ich sagen. Hilft immer. Ich mein, die bitterste Pille kriegst du immer von hinten. Ja, Freundchen, was ist, die Schädeldecken? Also, Bäume sind wohl gut. Und keine Sniper weit und breit, tät ich sagen. Was ist denn das da schön? Die Berchtesgadener Berge. Hat er gesehen. Hier ist halt drum, gell? Wo sagt er? Herrliches Varieté. Der Typ do vorn kriegt glei en herrlichen Dud, wenn ich ihn erwisch. Do, geh, Kumpel, du funkst mi nimmer an über Telegram. Ja, genau der. Der mit Pfeife in der Hand. Wieder einen guten Mann verloren. Ja, da liegt er. Mitten im Dreck, gell? Das sieht nach einer Art Lastwagenroute aus. Ja, die Lastwagenroute. Und? Mit den Neurenner. Und Kurier, hat was? Pack aus. Was hat er gemeint? In die Richtung. Oh Gott, schön. Da wird ein bissel verzweigt. Oh, herrliches Varieté. Oh, Jemine, ich bin fort. So, jetzt noch do eins. Gradaus. Bis in die Kurven. Da flackert er rum, schön. So, da haben wir jetzt Eingang, ein Café. Der is leer. Wieder mal. Ja, bleib, Mann. Da hab ich größer Platz halt. Oder komm ich vielleicht da durch? Wobei, das is mir besser. Alter, da grad Motor hinten. War das einfach von hinten? Oh Gott, warte mal. Was war denn los? Oh, Kacke. Da bin ich weg, das. Und Panzer, was damit? Klares Unentschieden. Oh, Baby. Hat nach unten geschossen. Mit ein bissel Glück. Ja, ich bin ein bissel angeschlagen. Aber es geht noch. Das hab ich mir leisten können. War das ein Tiger? Und Mann, ich glaub, den hab ich die Nosen abgeschossen. Den Riechkolben hab ich noch verloren. Aha. Zwei in den Ranzen, einer in den Sack. Den läuft. Aber sind das jetzt Russen oder Deutsche? Man, das war eindeutig ein deutscher Panzer, oder? Hätt ich gesagt. Und das war eine Kugel. Alter. Am rechten Ohr vorbei. Alter, aber so da wieder. Malzbier, Respekt. So planmäßig, da viere. Wir müssen jetzt aber planmäßig durch. Über die Straße. Ja, guck, mit dem ich gerochen. Der war in der Parfümerie. Also ehrlich gesagt, gibt es so wohltätige Beinekämpfer. Gegen Russen und gegen Nazis. Und hoppi galoppi über die Straße. So, das Dumme ist, die tauchen mittendrin hinten auf, gell? Wird aufpassen. Ja, Kumpel, loslassen. Der is auch gefallen. У меня попали! Hey, Mamuschka! Geh vierer, da kriegt er Kugel. У меня попали! Ich bin getroffen. Was sagt dann? Kommt der blöde Freund? Und er kam mir nicht davon. Warum rückt er? Maul! Oh, Scheiße, wart emal. Die blöde Kist, die laaft ja noch. Widder des, wo bin ich schun hin? В меня попали! Maul! En Panzerschreck zur Abwechslung. Ah, wie in die Kisten hin. So, jetzt hab ich so widder rumgschmissen. Zeitbombe, TNT, also des is en Unterschied. Ja gut, des is immer des Gleiche. Wart emal. Mir verballern doch die ganze Zeitbomben. Also, langt des? Ja, wenn er meint. Wenn er damit zufrieden is, dann bin ich's aa. So, wer sin jetzt? Wo bin ich jetzt? Wobei, passt scho. Wobei bin ich? Mag des stimmen? Muss stimmen. So, ich dät mol sagen, jetzt rucken widder die Nazis an. Da liegt en Haufen Munition. Also, zwei sin fort. Einer jammert noch e bissel. Ja, jammert net. Oh, Bruder, wo is denn der Plan? Den Agenten treffen. Immer noch. Und jetzt e bissel mehr Fisch, gell? Da haben wir den Obstmarkt. So, wir laufen jetzt immer gradaus, dät ich sagen. Da kummt genau hin. Hier gibt's reines Roggenbrot. Hey, das is ein ganzer Lohn, nur Roggenbrot. Möchtest du tauschen? Ja, nicht, oder? Mit meinem MG bin ich ganz zufrieden. Ja, die Parfümerie. Da hat er den neuesten Soldatenduft holen, damit du nicht so stinkst am Schlachtfeld. Mitten durch. Ja, dort beim Obstmarkt. Geht da fruchtig oder bleihültig her? So, wieder mal Malzbier. Da der heilige Paulus. Adlerwache? Adlerwache. Was ist das Problem? Adlerwache. Die Sicherheit auf dem Platz wurde erhöht. Wie erwartet, neue Befehle. Wir brauchen die Uniform eines ranghohen Offiziers und einen Ausweis, oder? Diese Operation ist gescheitert. Exakt. Nur mit einer Uniform und einem Ausweis können wir einen Lastwagen auf den Platz bringen, um unseren Spion da rauszuholen. Sieh dir diese Karte an. Der Offizier, für den wir uns interessieren, befindet sich in dem zerbombten Gebäude südlich von hier. Okay, ich werde sehen, was ich tun kann. Was ich tun kann? Geht nicht mit. Bedeutet wieder da rennen. Ich möchte nicht ernsthaft behaupten, dass ich eine Uniform brauche. Ich als Sniper. Bella, du gehst da drum. Wer mault da rum? Gibt es Klagen? Wie kann ich hingehen? Da haben wir die nächste Parfümerie. Da haben wir noch nicht gegeizt in Berlin. Zigaretten zu Originalpreisen. Aha. Ein Nazi. Ein Toter zum Originalpreis. Zu häufig gespeichert. Mir wurscht. So, man müsste da irgendwo umkommen, gell? Vielleicht da mitten durch, durch die Bruchbude. Scheiße, der Oberst. Der hat mich ruiniert. Brat er Karten? Nicht, oder? Ich glaub, der hat doch gezeichnet, schön. Macht nix. Geht schon wieder. Oh, der hat recht, der hat den mitnehmen, oder was? Das der Plan? Bring die Leiche des Offiziers nach Westen. Toll. Aber ziehen kann ich nicht, gell? Wenn ich den rumschlepp. Da kann ich grad auf den Hüfte ballern. Hey Kumpel, bin zurück. Mit einer frischen Leiche. Ausziehen kannst selber. Alter, wer hockt da unten? Im Weinkeller. Umgehen oder eliminieren? Ja gut, sehen wir schon, wie's noch kommt. Mein Malzbier, wo krieg ich das? Immer rennt dran vorbei, gell, und kriegen das keins. Ja, bitte, wo soll das sein? Wachpatrouillen. Bring dich in Kampfstellung. Ich befinde mich in dauerhafter Kampfstellung. Der ist eingefallen. Wollen Sie sterben? Am Potsdamer Platz. Und du Patrouille, wo willst du hin? Ich glaub, der wollt sich dazulegen. Ja, Mann. Der Gnadenschuss. Den hat er braucht.